Salam Pak Botan Ali di Sibolga. Jadi, Singgalang Lenyai. Tolong Singgalang Lenyai, cik sanak. Singgalang Lenyai. Yo. Salam Pok Marabasa dari Banda Aceh. Salam ka Pok Marabasa dari Banda Aceh. Oi, jauah yo. Bola Singgalang Lenyai. Salam Mamak Rangkayo, Siti Dalam. Salam ka Mak Kayo. Sia? Indra Bima. Hah? Bang Indra. Tahu ado Indra Bima? Sia? Sindra. Sindra. Salam ka Mamak Sutan Rangkayo. Si Indra. Ah, ko danyo Sungai Malai nyai, sanak. Ah, ko Mamak Rangkayo. Andaknyo saleret duduakan pawo siko, ah. Jadi nampak sorot sadonyo. Iyo. Banyak urang nonton. Kabarin ka Buruang Ijau, Mak. Ayo. Kabakan ka Buruang Ijau. Baju baru tak bajaik, maaf, kami manjalankan. Singgalang pembukaan. Minta tu Singgalang pembukaan. Di ma? Kan baru minta Singgalang pembukaan. Ah, tu lah Singgalang urang minta, eh. Hah? Banyak. Singgalang minta urang banyak, Singgalang Singgalang pembukaan. Pembukaan. Singgalang induak. Iyo, nak Singgalang induak. Singgalang pembukaan. Iyo, Singgalang induak. Yang nak buliah pinta sanak, yang ka request lagu buliah. Hah? Singgalang pembukaan. Singgalang pembukaan, Mamak. Pekanbaru. Pekanbaru. Eh, Bang, sibuk-sibuk nah, Bang. Ah, sagan cuba dia, Bang. Gang, gang, satu ah. Lai di manyo kini nyo, kini lai. Nan Singgalang lah pambukaan. Gadang-gadang kayu diri, pandai mati baliak batang nalok, lalindai. Jadi ni. Ndak, ni berarti nang sabaris, ndak, jadi nang dua. Nan kalubuak antara damai, Maulana Mujafar, Rian alai kanduang harimau. Alai lai baanak jadi nak, jadi tuan nak. Bacarai banyak nan takana, lai batamu indak takah. Tuan di manyo kini nyo. Anak jadi nan jadi alayo. Rumah singkok padi mayang demak, sabangnyo ari tangah, ari demak, tolonglah sampai ka alai, di manyo nyo kini, alai Tuhan ai. Tabang lai buruang nan rem, mayang rem, tabang nan indak pulang, lai rem, ari lah malam, lai malam, dua malam, lai. Papanjang sanabu, Mak. Hah? Papanjang sanabu dari Siboga. Yo. Tu dia tu dapat dua. Kurang awak. Jadi, Siboga urangnya siapa? Siboga, Mak. Ilham. Siapa? Ilham. Agak laruik bunyinyo ni. Banyak orang nonton. Ah, nang kalau request lagu bisa. Awak satu lagu, cik. Dari Singang. Nan si Ayu, si Alang, tabang Bakipak-kipak, tasayuang ati kana. Edi Guci. Edi. Edi si Edi Sapam lah. Mungkin gitu. Ponakan Mulano. Mulano. Minangko. Oh. Ah, Edi Guci. Hah? Indak, ko ndak ado lah. Oh, Talago Biru. Talago Biru. Perhimpunan. Sampaikan ka gunjainyo. Nan gunjai tu, sampai kini buek nan gunjai tu. Yo, sampai kini, namo nan gunjai tu jaleh lah. Sampai ka gunjai nyo, kama, gunjai namo gitu. Namo malam minta. Ka perhimpunan minta. Ilham. Oh, sampaikan salam ka gaek wak, Sutan Maidin Siboga. Ah, adiak si Sutan tu. Sutan Maidin. Di rumah Pak Umar Basa, Bang. Nan bamintak ko lambo, bia dicubo janji. Iduik kini tak tahu. Satiang virus kini manjadi. Ratok Koto Gadang request urang. Hah? Ratok Koto Gadang. Saba lu, Mamak. Mak Edi. Koto Gadang. Iyo. Kandak buliah mintak balaku. Sudah puasa sekolah. Mah. Salah siko bang dua. Ah, itu masuak tu. Sabaris, yo. Minta lagu. Sabaris tu. Hah? Sabaris. Ini tangannya. Hah? Nampak tu. Puasa sih. Ramilah balai tarang. Ayah bato sata ambo. Dapek ka sumua ampek mati. Dapek ka sumua ampek mati. Alamak. Lai bana denai ba, urang ba, kopi kanduang baparailah. Pandai, pandai. Atas dulu. Urang baranak alah pai denai baranak urang. Lai bana kami kini sama. Lai bana bainan badunsanak. Bang, tolong, Mamak. Mamak Rayo, yo, Bang. Mamak Rangkayo, Mamak Rayo rumah ko. Indra, Indra Bima. Hah? Indra Bima namo. Ndak apo. Kipeh iduik. Matian kipeh. Pandai dia. Pakai apa, salumpas. Oh. Iyo. Ampaian Santo. Hah? Ampaian Santo. Bang, apo ko di bawah? Hah? Bang Dodo minta lagu. Bang Dodo di bawah. Sampai malam. Alah. Sabanta. Alah. Kuah. Ratok Koto Gadang. Iko bawah sakali aku. Oh, salam ka Mak Kayo. Hah? Salam ka Mak Kayo. Indra man. Hah? Ambo lah taragak jo Pak Don. Yo, tanggal 28 itu. Apo yang salinguak dan dia kipeh iduik. Jadi, salinguak dan Kenal tu, tu kadang. Minyak 55, sudah dendang Bang An. Ah, dendang. Tu kadang. Dari tadi lah dendang. Siap. Si anu, si Mis. Mis ma ko? Si Mis, si Mis. Oh. Itu pada nasi tadi, ndak tinggal ada. Itu pada nasi tadi. Si Mis kak nan apo, Sir? Sorotan mungkin. Nah, ya, nampaknyo. Dendang ah, ka badendang. Si Mis nan cako. Ndak, abang tu, laki si teh, laki si apo. Ndak si Mis, ndak si Mis. Bara nomor HP Mamak Rangkayo, Bang? Bara nomor HP Rangkayo? Beko dikirimkan, Indra Bima. Nak marah ini. Anjir. Nomor HP Mak Kayo. Ndak makan buliah. Si Indra mah. Salawaik dulang lu minta. Salawaik dulang. Hai. Ilham, si Boga mungkin. Salam sado ka urang kampuang. Ado nampak Pak Etek Sutan Sahril, jo Pak Etek Rangkayo Salam, Rangkayo Salam. Rangkayo, oh, Pak Etek Rangkayo Salam, gitu. Kiro Pak Etek Salam, titip salam lu untuak Pak Wo Tanah Liai. Salam Saiful Guci, Sipul. Oh, anak pengarah. Ah, tu lah, lah tarimo salam tu pulo. Ah, tu Pak Etek Rangkayo Nurin tu. Ah, tu nyo nampak tu. Ah. Tambah gagahnyo nampak tu. Ha. Ah, tu. Tarimo kasih, Bang. Yo, sasamo Indra. Beko dikirim di Messenger. Bayu Mary. Bayu Mary, Bayu, Bayu. Redi, salam Pak Wo Tanah Liai dari Redi Siboga. Ah, ko permintaan Pak Etek paling punah ko, ah. Ratok Canduang. Ah, Ratok Canduang. Epina Andes Bay. Ratok Canduang. Eri Jaina, oh, Bang Eri ko di Padang ko. Oh, Bang Eri. Oh, Abang Guru. Kalau lah, Lah, suah ambiak ko. Anu, Mak, suka, suka. Main ke corong, Pak. Dari tadi lah bacokokan ko. Oke lah, eh. Pas masuk corong kadang. Cokokan juo. Masuk ke corong. Raja-raja, dah nak. Mulai buek basuah je ka Barabasa. Ha. Tu permintaan Bang Edi ko. Mulai buek basuah. Permintaan Bang Edi Jainal. Padang. Padang. Mulai buek basuah. Nyo ka Bangkinang hari anu, hari Minggu ka baralek. Jan lupo sabuikkan kasih rahmat. Yo, Bang Pen. Kasih ko. Jo Bang Pen, ah, sadoalahnyo ko sabuiknyo. Amin. Ya, amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Kuranglah pulo, Kurang basonok, kurang basonok, pandai bacangkek. Tagak di lereng, tagak di lereng, tapandakian. Ari lereng, mamak ai bulan. Awak video ko, cik, langsung ka YouTube. Oi, pandang lah di mamak, oh, mamak ai. Oh, pandang lah. Lagu, lagu Pulai. Gadang lai aia, gadang lai aia di bumi. Anyuik sipatu, anyuik sipatu, urang balangan. Itu dari Semoga. Oh, iya. Atau Bainar. Banduang minta lagu Datuk Bainar. Jauah di Banduang. Iyolah. Jalan tu minta lah kau ikut bah, Ladang Teliang. Hah? Iko di Banduang. Urang awak Koto Malintang, kawan Koto Malintang, urang awak Koto Malintang. Urang Koto Malintang. Ya. Urang Koto Malintang. Bai duit, bai duit siapa sambil lalu kawan dah. Ndak tu, Bang, pandai lagu tu. Bialah mamak-mamak awak. Nan diulang saulang lai, nan panyapu, Kunci. Kami arek nan badata, bunyi ka dalam. Kasiah mamak, nan bakunci, nan bakuciak, iman di dalam, nan bakuciak, iman di dalam. Nan carananyo balati. Urang Banduang balagu musik, bilo kito basuo bainato, tolonglah bana ka anak.